Ma' nongghâl, kèna. Dul, Dul. Ya, bentukin pribadi segitu tadi. Udah budi nyaman, tengok fisik sapi apa? Ada kan dari tunggu dia sinyalnya, ngerti deh. Kamu cek burung kerap dapat. Ko, ko adâ' tambu. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kau, kau. Kau, guys. Kau, kau. Aduh, arapa, arapa? Arapa, repot, eh. Mereka, anu, mereka cek-cek lah. Aduh. Amir. Udah. Amir, Amir ambil ya. Bintang Madura. Mangkat ka bodoh itu mau kena. Cul. Burung sih. Apa nyaman, Yud? Bintang Senopati, Tempo. Abu. Sarjana JR. Awas. Eh, panas kalau jalan. Ega, Yud. Budi. Ini apa ya? Ega. Budi boleh, ya? Hah? Budi, ya? Yo. Kembali. Ghibâ. Ambu maso' pernah. Oh. Becek, Pak, ya. Krèyongan. Ngannem roko' kakak ngarè. Mending, ah. Nemu ta' nemu kok nemu. Itu aja.